Na, pero nga mo ataka. Sumbaga. Sumbaga. Pag sumbag mo, tingnan mo black. Ha? Ha? Black. Yeah, sumbag. Sumbag. Straight yun, try. Say. Muna yung black. Hey! Sumbag mo dito, oh. Kini. Patilawan tayo kamay, ha? Sige, sir. Kapag black niya mo dito, black ka naman siya. Ano mo na eh? May reply kini. Patilawan tayo kamay, ha? Sige. Ha? Ano lang, Gamay na. Kasi, Ha? Dila ha? Gamay na ka? So, ka? Gamay, hindi na gan eh. Ha? Ano? Kaya kailangan open man ka. Pero otherwise, kung magsamba ka to, black. Black, black. Ha? Kung kaya ka gino eh. Ha? Tika ka. Uys! Bunala ka rin. Di ba? It means, restrict ka. Pag